Hoffai barod, diolch I bob un o'r gwirfoddolwyr sydd wedi ein cefnogi ni yn y gorffennol ac ar hyn o bryd. Barod would like to thank all of the volunteers who have supported us, past and present. Diolch am roi eich amser. Thank you for giving your time. Diolch am rannu'ch sgiliau. Thank you for sharing your skills. Diolch am eich syniadau. Thank you for your ideas. Diolch am helpu ni wneud gwahaniaeth. Thank you for helping us to make a difference. Wythnos y Gwirfoddolwyr hapus. Happy Volunteers Week.